Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal dos Reis Aikara husu ba estudante sira husi pré-primária no ensinu báziku atu aprende filozofia hodi hakbiit pensamentu kle'an no krítiku. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal dos Reis Aikara hateten ida-ne'e ba jornalista sira hafoin lansa livru Filozofia Polítika no Étika iha salaun Institutu Superiór Filozofia no Teolojia Dili, kuarta-feira, loron 7 fulan Setembru, tinan 2022. Ba ida-ne'e, governu sei konsidera inisiativa sira hanesan ne'e, liuliu governu husi Ministériu Edukasaun atu menyambut, atu simu inisiativa sira hanesan ne'e, atu harii ita-nia referénsia literatura iha ita-nia rai, sá tan ita-nia estudante timoroan sira mak hakerek. Ne'ebé, pesoalmente, komu ha'u mai hanesan membru governu, ne'ebé mak hetan konvite, i ha'u sei transmite ba ha'u-nia kolega membru governu ne'ebé iha ligasaun direta ba iha siénsia, kultura, atu haree, atu konsidera livru sira hanesan ne'e. Maibé ha'u mós hakarak dehan katak públiku, ita hotu. Governu sei konsidera inisiativa husi estudante sira ne'ebé iha matenek hodi hakerek no prodús livru. Sekretáriu Estadu propoin atu uza matéria iha livru ne'e hodi hanorin iha eskola sira. Tanba filozofia hanorin ema krítiku no pensamentu kle'an no la julga ema arbiru. Tanba ne'e mak ohin ha'u propoin. Iha ha'u-nia parte, ha'u sei ko'alia ha'u-nia kolega membrus governu ne'ebé mak tutela para atu ha'u haree, para se bele livru ne'e ita bele halo barak hanorin eskola-eskola sira. Ita-nia Biblioteka Nasionál fulan kotuk ita-nia primeiru mós lansa ona. Para biblioteka ne'e sai fatin ba livru sira hanesan ne'e. Para ema hotu lee. Ha'u dehan, livru sira, biblioteka ne'e fatin atu dezenvolve nutrisaun pozitivu ba ita-nia kakutak. Nutrisaun ba ita-nia kakutak, ba pensamentu, gizi untuk otak. Kuandu ita lee. Se la lee, secara fíziku ita di'ak, isin boot, forte, mas secara kakutak, dala ruma ita la forte, ita fraku, tanba ladún matenek. Entaun ita-nia nasaun 1.3 ne'e tenke matenek hotu. Dala mak lee, aprende. Entaun tenke tau biblioteka, ne'e maka governu nia responsabilidade. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.